Ore mbunge ya Meru yonekene kwa ukana kumane na bamoko wa tambaru na bangi kuriana na mantu ya Gavana Kawira. MC wa Ntunene Patrick Mulyuki wete akawata Kawira mbaru mwanka muthia na bwa kariba wondiwe wene bonekete kwelela MC umebwe baimura akaraithe kwina rwimbo ro Kawira rutina witina mbere ende babati kuona matunda ya ngwataniro wondini ya Ntunene. Nicholas Chabari ana ripotie. MC kinya warota kinya mami muruketine amba wita kiuta tiawe pekelo ba bekela naiba twekanye tubartirengwe ancho botwerengwe turta unde Patrick Nyambwe de MC olare ukoroeta muntu ya kuwa mama no mwe lare nanga no were ko no nto atitura lare tan kuwa o kwenda wethie Barira Patrick Mulyuki urani MC wa Ntunene ari umwe wa kuonekana amono akithetera Gavana Kawira amwangaza na akiuga batiathukana anoe ende akari ibagwa Ntunene mono kuma ntere ejakiruao na alinjoka ibebumiretie bakitheta bakiuga ati kinya gwethirwa ngwataniro irio bati kuona abaita ya ngwataniro ino no tugutie maendeleo bonete kumania na ngwataniro ino tuona muthe ya kaunti yetu Gutangwi mama na Gutangwi ke MCC para bawataniro tabo watu wa Ntunene tuji bawataniro na ndina thenge ke mama lakini maendeleo ya kodithika Ntunene tutoyona no for example watu ga public participation la socio kitu akulugire project ya shari secretary ya last year durante ya project ya barabara ya barabara ntona ago to ai barabara yile barabara ita to barabara milioni barabara ija change no to bangwa no MC yetu na Kawira ete ndi baba ne kwa muchimwe abuvyo mwake kwa barabara ngitu to kona taboya ka MC wetu ete wonka na ndiendenge ki ko mwezi ki Kawira lakini ndenge aendelee tutona machiara yayo nento ekurita ndenge utie maendeleo turona yaomba kwethira abwethetie tumbukumiria butumenya na aritire ndenge na tukuona maendeleo kwa hivyo maendeleo yu yakwire na ngakithikari yawe ngwa tututayona turi antu wa Ntunene MC yetu Patrick ko ete onka tue wale tunika no biwo ma ngake mama tegunda nombi hata tuteana baku pero turakunda tue tutare kunda ya tukugwa MC na dire wonka kwa hivyo akarona bara bakua bakoletia ngabana baeta riantu bo maendeleo akaro abona kana nabo nonke kawe ngwa ngo etre wonka nonke we baetheta ankuruki bakiuga kinya maendeleo amakaima babangiritwe kuthuruthika anterenu cha kwao imarekitie na kugaruranwa na guchokua ntere echingi ende bakimaka kinya gwa Ntunene iro gwatini kinya bakugukanwa akimtere batu tukua kinya gwatana tu MMC igae kuya ngwitwa itwana maendeleo kitora tukona MMC yaba imenti watana tangu ikitwa kwa tungwatana tu kathina kutuka batu katukanyanyaswa batu antu barutera sa antu balinjoka rutere tunyanyaswa no ntoba ngatana MC na Gavana wetu ni twai barabara ira tukono linjoka area na bibi ndiaritie barabara ucio itatu ni sensio te mwere kuno cia endwa kabalabala kamwe na agirindara na MC aumite kwa hivyo te akikusensia mirandi yonde barabara itatu yabuyo sensio no ichele twatiro mwe kuma antora yakiruao wa Ntunene Gibe North Peter Nicholas Chabari.